дика нах бийлина, къонахой бийлина юрт ю хӀара. Бакъ ду, вайна тӀехь хилла йолуш йолу сталинский репресси бахьана долуш, хӀинца а юрт дерзанза ду. Бахьана хӀун дара те, юрт ца езаш бара те аьлча, бацара, Делан некъо. Юрт езаш бара, шайн дай дӀабоьхкина меттиг сий деш бара. Амма вайна тӀехь лаьттина долуш долчу коммунистический империс дӀатасийтина Галанчожский район, Чеберлоевский район, Шаройский район, Итум-Калинский район, и районаш ерриге дӀа а тасийтина, оцу районехь бух билла гӀоьртина, схьаван гӀоьртинарг нуьцкъаш охьа а воккхуш, милицица, Ӏедалца, цо йина бун бульдозершца юха а еш, иштта бохийна лелийна нах бу ерш. Делахь а, «حب الوطن من الإيمان», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вина мохк безар стаг ийманах ду аьлла. Шайн дай кешнаш долу дела кхузахь, кхузара дӀа Сибрех бигина дела, хӀокху йолуш йолу марзо дӀа ца хедаш, хӀун дича хир дара те бохуш, сатуьйсуш бу хӀара къам хӀинца. ТӀебогӀуш болуш болу некъ таба гӀерташ, хӀо бух долу зерат, къаим зерат тадина гӀара, тӀебоьду некъ биллина гӀара. ХӀинца тахана туй тасча бен бӀаьрг ца хьажжал хаза хӀара маьждиг доьгӀна гӀара. Иштта хӀара маьждиг схьа а доьллуш, дуьххьара хӀокху чохь рузба а деш, вахахьара хьо аьлла, дехар дина со а веана кхуза. Дела реза хилла кхарна, шайн юьрт де ян гӀерта кхоьруш. Дала кхеран доӀанна жоп делла. Де ярлойла кхунна. Цкъа а ца хиллачул йоккха паргӀато ю тахана вайн республикехь, вайн къоман дахар. Динна паргӀато ю вайн. Дахарна паргӀато ю вайн. Баттахь цхьаъ волуш хилча, хӀора дийнахь хир бу кхуза адамаш, ца хедаш хир бу. ТӀаккха Ӏедал тидам тӀе богӀур бу. Ӏедал тидам тӀе богӀур бу. ХӀинца тхо Босиса юьрта схьаюьллуш долуш, эцу веана Шуьйта районера префект, бух со каро цунна. Лелош долуш долу балхе хьаьжжий, хӀинца ас дерг санна долу хӀара къамеле ладуьйгӀи цо. Ша хӀун гӀо дийр дара те шу? Элира цо, аса хьалхаваьлла лелаш волчу Мухьаммад Хьасане. Ша хӀун де шуна? Делахь, цхьа тховгӀело еза шайна иштта хӀокхахь, иштта баьхкича дӀахӀотто машина дӀай-схьа аьлла, цара аьлла, и ша йийр ю. ЛадогӀа аса балха. Иштта тӀехьовзур ду, шу тӀехьовзаре терра, Ӏедал. Цундела шу шаьш тӀехьовза деза, шайн мохк безар гучудаккха деза. ТӀаккха Ӏедал тӀехьовзур ду. Веза хилла волчу Дала хӀара мохк дембарца гӀо дойла вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай Нижал олуш юьртахь, Шуьйта районехь, Нижалахь, 53-гӀа маьждиг ду Шуьйта районехь хьадоьллуш. Дера вайн ма-хаъара доккха беркат ду, кхузахь вай нах цӀера баьхча, дийцина маьждиг доцуш, иштта юьртара бахархой дӀасабевлла, иштта лаьттина юрт ю тахана вай паччахь, вай мехкан да Ахьмад-Хьаьжа, и кӀант Рамзан, Дала дукха вахавойла. Цо, цуьнан омрица иштта шира юьрташ, йош хьал восстановить деш, кху тӀехь болх беш, нах шайн юьрташка юхабоьрзуш, иштта Делан къинхетам бу Нохчийчохь дӀабоьдуш. Долу дерг а вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан беркат ду, цо болийна некъ бу, цо болийна дӀахьош болу некъ бу вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас. Дала тӀаьхье беркате йойла.